Buenas tardes. Not sure about that. No estoy seguro si está correcto, ¿no? Sisters, brothers, friends, what an honor to be back here in Spain. Hermanos, hermanas, amigos, es un honor estar aquí de vuelta en España. Whenever I come back, I always have my spirits lifted. Cada vez que estoy aquí me siento muy bien. Because of your determination, your resilience, and your courage. Porque veo la determinación, la resistencia que tenéis aquí en España. If Europe has a future, which it does, it will be because of people like you in squares like this all over the continent. Europa sí que tiene un futuro. Gracias a vosotros en las plazas, en las personas que van en la calle, como hoy. But above all else, the reason I'm here, as ever, is international solidarity. Pero estoy aquí sobre todo para fomentar la solidaridad internacional. One of the slogans of our movement is an injury to one is an injury to us all. Un lema en nuestro movimiento es que herir a uno es herir a todos. The problems, the injustices we all face, they differ in specifics and in scale. Hay diferencias de escala, hay diferencias de naturaleza en los problemas y las dificultades que tenemos que enfrentar. But those we are up against have no respect for borders, and neither must we. Pero las dificultades principales no respetan a las fronteras. We will only win when we unite across borders. Solo podemos ganar si nos unimos a través de las fronteras. It's nearly a decade since the financial elite plunged us into economic calamity. Hace ya casi una década desde que las élites financieras nos provocó esa crisis financiera. A lost decade for hundreds of millions of Europeans, but boom time for the elite who plunged us into this mess in the first place. Entonces una década perdida para cientos de millones de personas, pero para las élites que han provocado eso se lo están pasando pipa. And ever since they plunged us into that crisis, they have waged war against the welfare state, against social provision, and against workers' rights. Y desde entonces han declarado la guerra contra el estado de bienestar y contra los derechos de los trabajadores. They've used it as an excuse to shift even more wealth and power into the hands of that booming elite. Lo han utilizado como excusa para transferir más dinero todavía desde del pueblo a los élites. But things have got a little bit worse since then, because we're not just fighting against cuts. Pero las cosas se han empeorado más todavía desde entonces, porque no estamos luchando solamente contra los recortes. We're now fighting against the resurgence of racist and xenophobic and fascist movements who plunged this continent into bloodshed years ago. Estamos luchando contra los movimientos xenófobos y fascistas que hace décadas provocaron una guerra sangrienta. All over Europe and in my country. En toda Europa y en mi país. They tell us, you should be angry at your lack of housing, your lack of secure jobs, your falling living standards. En mi país están diciendo, tenéis que enfadaros por la falta de vivienda, de falta de trabajo. But instead of saying blame the bankers and the tax dodgers and the poverty-paying bosses, pero en vez de echar la culpa a los banqueros y a la evasión fiscal, they say blame the Polish and the Romanians and the refugees fleeing dictatorship and violence and war. Dicen que los culpables son los rumanos, son los polacos, son los refugiados que están huyendo de la guerra. And it's our mission internationally to turn people's justifiable anger at their ever-worsening situation away from their neighbors to those crooked gangsters at the top. Y es nuestra misión de utilizar ese mismo enfado, pero para que la gente no se enfada con los refugiados, en vez se enfadan más con las élites financieras. Now I'm from a northern town called Stockport. Yo soy en un pueblo en el norte de Inglaterra que se llama Colstopo. The part of Stockport I live in voted to leave. Ahí votaron irse de la Unión Europea.
That referendum wasn't about how undemocratic or neoliberal the European Union was. El referéndum no se trataba del nivel de democracia o de neoliberalismo en la Unión Europea. It was a campaign waged on blaming immigrants for all the problems that exist. La campaña se basó en echar la culpa a los inmigrantes de todos los problemas del Reino Unido. Nigel Farage and the rest, they said that foreigners are criminals and rapists and terrorists. Nigel Farage y los demás dicen que los inmigrantes son terroristas, son violadores y criminales. And the consequence was a rise in hate crimes directed against thousands of people across Britain in the aftermath. Y como consecuencia hubo un aumento en las agresiones contra los inmigrantes y las minorías en los días que seguían. But in my part of Stockport, there are very few immigrants, but many social problems. Pero en Stockport hay muchos problemas sociales y muy pocos inmigrantes. Not enough affordable housing because the government won't build it. No hay suficiente vivienda porque el gobierno no está construyendo. Not enough secure jobs because governments have ripped them from our economy with their disastrous policies. No hay suficiente trabajo por las políticas del gobierno. Stagnating or falling living standards because of austerity, because of cuts, because of the war on our trade unions. El estancamiento del nivel de la vida por declarar la guerra contra por la austeridad y por declarar guerra contra los sistemas sociales. And public services that would collapse without immigrants, which are under strain because of the worst cuts since the 1920s. Y los servicios públicos colapsarían sin los inmigrantes. Ahora tienen problemas por los recortes, no por los inmigrantes. The left in my country have failed, and where we must succeed now is with a new message. La izquierda en mi país ha fracasado, entonces hace falta ahora un nuevo mensaje. That your problems are not caused by Romanian nurses and Lithuanian care workers and Italian doctors. Que los problemas no vienen de los médicos italianos ni de las enfermeras rumanas. But a society rigged in favor of a shameless, arrogant elite which prioritizes profit above your needs and your everyday aspirations. Que el problema es la arrogancia de las élites que prioriza sus beneficios por encima de las necesidades del pueblo. Now, friends, I went to a refugee camp in Djibouti a few months ago. Estuve en un campo de refugiados en Djibouti hace unos meses. And I met these little kids from Yemen who'd fled that brutal war. Y conocí a unos niños que habían huido de la guerra en Yemen. A brutal war where the Saudi dictatorship, which beheads people for being gay, which treats women in the most abominable way possible, and which exports international extremism. Es un conflicto provocado por la Arabia Saudí que decapita a las personas por ser homosexual, que no respeta los derechos de las mujeres y que está exportando el terrorismo. Saudi Arabia is dropping bombs on the children of Yemen. Arabia Saudí está bombardeando a los niños de Yemen. And where were those bombs made? ¿Y dónde se construyó esas bombas? Many of them were made in Britain. Muchos de ellas en el Reino Unido. A British-backed war which is driving kids and their families from their homes and murdering them. Es una guerra fomentada por el Reino Unido que está haciendo que la población tiene que huir. What a scandal then, when we close our door to refugees driven from homes because of our own government. Por lo tanto, es escandaloso cerrar las puertas a los inmigrantes que están huyendo de una guerra que nosotros hemos fomentado. The brutal truth is that millions of refugees are refugees because of Western-backed wars and Western-backed dictatorships. La verdad espeluznante es que los inmigrantes son inmigrantes y refugiados gracias a las políticas del Occidente. We have a duty and a responsibility to support and help those partly who have fled their homes because of our own governments. Tenemos el deber y la responsabilidad de prestar ayuda a los que han huido de sus gobiernos. Now, friends, a final note. Una conclusión. The future does not belong to the Donald Trumps and the Marine Le Pens and the Nigel Farages. El futuro no pertenece a Donald Trump, ni a Le Pen, ni a Nigel Farage. The future belongs to us. El futuro nos pertenece a nosotros. And do you know how I know that? ¿Y cómo lo sé?
Because we have defeated the racists and the fascists before, and we're going to defeat them all over again. Porque hemos podido ganar contra los fascistas y los racistas en el pasado y podemos volver a hacerlo. History will damn the racists and the fascists. La historia damnificará a los racistas y a los fascistas. And it will celebrate those who had the courage and the determination and the resilience to drive them back. Y premiará a los que tienen la valentía para luchar contra ellos. We will throw the xenophobes and the racists onto the scrap heap of history where they will rot. Vamos a damnificar, a rechazar a todos los racistas para que ya no formen parte de la historia. But we will only do that if we link up our struggles. Pero para hacerlo tenemos que unirnos en nuestra lucha. Britain is in a very difficult situation, to say the least. El Reino Unido está en una situación muy difícil ahora. So I ask you, give us your support and your solidarity and we will return the favor. Entonces, os pido, danos vuestra solidaridad y volveremos el favor. The coming months and the coming years will be difficult for us all. Los próximos meses, los próximos años serán difíciles para todos. But was it not difficult for our ancestors? Pero era difícil para nuestros antepasados también. How lonely and difficult and impossible the struggles of our ancestors seemed at the time. Pensamos en la solidaridad y la dificultad de nuestros antepasados. This country knows that better than most. Ese país lo sabe mejor que todos. But you won. And you will win in the end. You will vindicate the struggle of your ancestors and we will do the same. Pero habéis ganado y podéis ganar otra vez. Podéis vindicar la lucha de vuestros antepasados y volver a ganar. We honor the memory of our ancestors by defending the rights and freedoms they won at such cost and such sacrifice. La forma de honorar la memoria de nuestros antepasados es hacer la misma lucha para los derechos. And we will finish their great cause by ridding society of all forms of oppression and exploitation and bigotry. Y vamos a seguir con la lucha para eliminar todas formas de prejuicio y de racismo. So let's stand together, let's fight together, and let's win together. Entonces ahora tenemos que unirnos y ganemos. Sise Brede! Gracias.